Friends, welcome back to my channel, Nurse Vlog. Aji bi thumbnail te dikha nishina, moi taste like bamboo tube la ekta recipe ekta loina ahishe. Etu ase pork toh bhal para sapha kuri dishe, piece kuri dishe. Etu para banabole ase moi. Chawal bona banabo aro bamboo shoot duita ase, mehen toh dhalibo. Nijor la quantity hisab te dhalibo, khabo mon jala hisab te dhali dibo. Etu la recipe bi apuni khan try nokorile try kuri sabi, bishi bhal ase. Bamboo te bana nishina taste ase, flavor bi enika pabo. Bishi tasty olai. Green chilli dhalibo. Already crush kuri dishe. Chinga guti aro ginger dhalibo. Ginger toh chutu chutu pieces cut kurina dhalibo. Ena bhal para milai dibo. Mircha khunda toh pani olop hali kena olai di ase. Aro borton te transfer kuribo moi. Pani bi olop dhali dibo. Enika kurina bohai dia toh, etia toh sabi, suka kurina mangso para pani olai kena etu banabo, dry kurina banabo. Tate para kiman pani olabole ase, olabole di kena suka kurina banabo. Piche te hot water dhalibo. Ekdum dry hoi ase etia toh. Pani toh etia suki ase totally. Next process toh moi hot water dhali dibo. Mangso toh norom hua nai, etu para hot water dhali dibo. Ena hoina 1 hour pakabo de low flame te. Etu majo te pani toh sukishe koile toh aro bi dhalibi. Pani toh suki kena ahi ase etia toh. Meat tu norom kurina khabo mon ase, etu karne norom hwa nai koile toh aro pani dhalibo. 1 hour bhitor te moi pani duibar dhalishe. Etu last suki bole dibo ena hoina. Etu toh final suki kena ahi ase. Etu done hoishe. Friends, apuni khan bi try kuri sabi. Bishi bhal ase. To aji la recipe tu yate khatam kuribo. Apuni khan bi kina lagishe, bhal lagile to like kuri dibi. Aru bishi de subscribe nokuri na sa manu khan pra, please pra subscribe kuri dibi. To yate khatam kuribo. Next video ekta te log kuribo. Till then, bye bye.